Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut eqqartussavakka tipigissaaterparparparpassuakka. Tipigissaataannaanngillat ilai aamma timimut tipigissaataapput. Aajuku ataatsimoortillugit katersornikuuakka, oqimaatsorujussuupput. Sivisoorujussuarmik piginikuuakka, tipinut pikkorissorsuunngilanga qanoq tipeqarpiarnersoq ingerlaannaq taasinnaanngilakka, kisianni tipigissusaa qanoq ipajaarnersoq immaqa eqqoriarlugu taajorsinnaavakka qanoq tipigissuseqarnersoq, naammaannarnersoq, aasakkuunersoq, ukiukkuunersoq, soorlu taamatut. Aallaqqaammut timimut tipigissaatit, ima, timimut tipigissaatit nunatsinni takussaarpianngillat, kisianni nunani allani angalagaangama pisisarpunga. Siullerlu aana Body Shopiminngaanneersoq body mist una jordbærisunnippoq, kisianni ajoraluartumik seqqartartarnera ajortinnikuugami. Kisianni tipigissorujorujorujussuuvoq, uffareersimatillunga ilaanni atortarpakka, kisianni soorunami annikitsuaralaannguamik atornikuuakka, inuit allat aamma eqqarsaatigisarakkit tipigissaatit ilaat sapertarmagit. Inuit akornanniissagaangama atorpiarneq ajorpakka, kisianni soorlu nammineq angerlarsimaniaruma angutaatigalu marluinnaaniarutta nereqatigiinniarutta imaluunniit illoqarfiliassaguma unnussiuaariartorlunga atorsinnaasarpakka, kisianni sapingalimmik arlaannik nalunngisaqaraluaruma immaqa taanna ilaassagaluarpat, tipigissarsimanavianngikkaluarpara. Ajorinnittartorparparpassuanngorama Facebookimi takussaaleraluttuinnarlutik, kisianni uanga nammineerlunga tipigissaatit nuannarigaluarlugit atorunnaamisorujorujorujussuunikuuakka, tamanna pillugu siullermik ullut tamaasa tipigissartarnikuugaluarpara. Una jordbærisunniippoq, kisianni soorlu imigassarsunningajammat atukulaartorsuunngilara, kisianni soorunami ulloqartarpunga tipigigalunga, taamaammat atorsinnaasarpara ullut ilaanni. Taavalu sivisuallaanngitsumik timimiittarluni naamasinnaasarlugu, sivisuallaartorsuunngitsumik. Taava aamma Body Shopiminngaanneersoq timimoortoq Moringa imatullu isikkoqarpoq. Taanna atornerulaarnikorujussuuara, maanga killippara. Taassuma seqertaataa suli ajoquteqanngilaq. Aasakkut atortorujussuusarpara, jordbærit qaqugukkulluunniit atorsinnaasarpara, kisianni una aasakkut atussallugu nuannarinerpaajusarpara uffaqqammitillunga maanartinnut, qungasinnut, una timimut atorsinnaariarmat qunugineq ajorpara timimut imaattornissaa. Taava immaqa body mistinik sivisunnerpaamik piginikuusara una Gina Tricotminngaanneerpoq, Body Splash Vanilla Lilac. Taanna tipigittorsuunngilaq. Akunnanngilaarakkit atorpiarneq ajorpara, kisianni pitaareqqaarakku soorunami nuannarisimagakku maanga killissimavara. Ullut ilaanni piumallerluinnaraangama atorsinnaasarpara, kisianni vanillasunnera falskiorpasinnerulaariarmat atorpallaarneq ajorpara. Taava tipigissaatinni immaqa qanganisaanerpaaq Rizax Passion Extract, passionisunnittoq, inuusuttuaraallunga immaqa 13, 14 missaani ukioqarlunga, anaanama juullimi tuninikuugaminga pinnersaaterpassuit tipigissaatit, arnarpaluttorpassuit tassa, ima, nungungajaavinnikuuara, nungunnikuunngilara. Massakkut atunngisaannarpara, kisianni Uummannami inuusuttuaraangallaramik klubbertarillaratta eqqaarusukkaangakku naamasinnaasarpara. Kisianni ilumoortumik tipigissorujussuuvoq, friskiulluni, passionfrugtisunnilluni. Inuusuttuaraallunga nuannaarnikuugama assut naamagaangakku nuannaaleqqittarpunga. Taava tullia mikineq piginikuuara massakkut angineq pisiarinikuullugu, oqareernikuuvunga inuusuttuaraallunga tipigissarnerujussuugama. Una ukiukkut tulluarinerpaarpaasarpara, tulluartinnerpaarpaasarpara atussallugu Cielo Glow. Una eqqaamasara malillugu siullerpaat ilagivaat Jennifer Lopez saqqummersitaani. Taanna citrusisunnilaartorujussuuvoq, taamaammat ukiukkut nuannarinerusarpara atussallugu, vaniljaasunnilaarsinnaasarpoq. Atornikorujussuugakku mikinertaa nungunnikuullugu taavalu anginertaa aamma affaani killinnialereerlugu. Taamaammat una Sisimiunut nooqqammerlunga pitaarivara mikinertaa, taanna maanga nooreerlunga nungoreerakku pisiariartorpara, misigisimagama suli pigisariaqarlugu, taamaammat Siivalu naapeqqaarnitsinni atortarnikooqigakku eqqaanartorparparparsuaqarpoq aamma. Taava pigisanni immaqa soqutiginnginnerpaasara suli peqarniaannarlunga piginikuugakku, ulluinnarni tipigissarikulaarnerugallarama pitaarinikuuara una akikillisaariarmat Lacosteminngaanneersoq Touch of Pink. Immaqa normaaliusorujussuuvoq pisiniarfinni akikitsunnguanngorlugu pisiarineqarsinnaammat. Tipaaluunniit eqqaamarpianngilara, pujoralassimavoq, qangali atorpara, immaqa 18-inillu ukioqarlunga pitaarivara. Taava aamma aajuna Siivalu sammileruttorfitta nalaani aamma pitaarinikuusara, Jennifer Lopeziminngaanneersoq una Live, imaluunniit Live. Ajoraluartumik matua, imaattumik ammalortumik matoqaraluarpoq. Kisianni una lillaalluni matua qorsorpaluttuunngikkuni puigorpara, tipigissorujussuuvoq. Inuusuttuaraallunga illoqarfiliartarnikuunnginnama, aatsaat 19-ileereerlunga illoqarfiliartalerama. Taakkununnga assut tipaa eqqaanarisorujussuuara. Illoqarfilialeraangama atortarnikuugakku, taavalu G-orninnut aamma eqqaanartorujussuulluni, aamma aappaa saqqummermat aamma soorunami pisiarivara, una Deluxeuvoq, imaluunniit Luxeuvoq. Taannalu tipaa tamarmik, qanormaa, tunguarnittuupput. Taava immaralaannguaq naasorsunnilaarlugu, qanoq taasarpaat. Florali, assut tipigivakka, taakku nungunnaveersaaqqeqqinnaarpakka, naak pisiareqqeriaannaagaluarlugit, naluara sooq pinerpoq, erligisorujorujussuuakka, taavalu puui kusanartorujorujorujussuullutik. Immikkuullarilaariarmata immaqa taamani, kisianni massakkut takussaasorujussuupput assigiinngitsut taamatukannik puullit. Kisianni nuannarisorujorujorujussuuakka uanga taakku tipigissaatit aasakkut assut atortarnikuuakka eqqaamasakka malillugit. Massakkut sivittarput atornagit erligingaarakkit. Taava aamma atornikorujuusara erligisorujussuuara aamma Jennifer Lopez. Jennifer Lopez tipigissaataa nuannarisorujorujussuuakka, Jennifer Lopez qangarsuarli nuannarisorujorujussuugakku, qangarsuarli katersulernikuuakka tipigissaatikka. Immaqa ilaa ukiut 10 sinnerlugit piginikuuakka. Soorlu ukiorpunga 2004-mi 2007 tungaanut. Taakkua G-orninni nalaani pisiarivakka. Ilaaluunniit suli G-ornanga pisiarinikuuakka. Ukiut 10 missaat pigereernikuuakka, ja suli ukiut ataatsit ingerlanerinnaanni pisiaralugit, pitaartornikuunngilanga. Taava una aasakkut unnukkut taartalernerani, ukiariartulernerani atussallugu nuannarisorujussuusarpara, una ateqarpoq Still. Imatulli isikkoqarluni, assut tassaappoq immaqa skaaviup iluaniittarami, qulliit aamma takutissinnaanngilakka, kisianni allannera uani saavaniinnani tunuaniippoq, taava imaassingaanniit aatsaat takusinnaallugu allaqqanera, assammiutitaqarpoq. Kisianni assammiutitaa atornikuunngilara mikigigakku. Assammiutitai kisianni puuaniitsiinnartarpakka nuannarisarakkit isigissallugit, aamma tipigissaatit tipigissarnermuinnaannginnami aamma kusanassusaa puui isigilaarnissaa nuannarisorujussuusarakkit. Taava Glow nuannarisorujussuugakku massakkut aamma Sunkissed aamma Jennifer Lopeziminngaanneersoq, una aasarissorujorujussuarmik tipeqarpoq. Immaqa allaanngilaq nunani kiattuni. Imaattutaqaraluarpoq aamma ujamiusannguaq uilumi imaattutalik, taava kisianni nutsertarnikuungaarata soorunami tammarsimagami ajoraluartumik. Kisianni tipigissorujorujorujussuuvoq aasakkullu atornerpaasarlugu, kisianni taamarsuaq atornikuunngikkaluarpara una tipigissaa, kisianni aasakkut atussallugu nuannarisorujussuusarpara. Tipigissorujorujorujussuuvoq aasarnissaa erininaq. Tipigissaatit immaqa nipilersortartut nuannarisannik imaluunniit erinarsortartut nuannarisannik malittorujuusinnaasarakkit ilaanni. Kisianni tipigikkaangatta aatsaat pisiarisarpakka uanga tipigigaangatta. Taava tullia eqqartugassara Avril Lavigneminngaanneerpoq una Black Star eqqaamasara malillugu. Allaqqanngilaq kisianni naqqani taamaattuusoq mikineruvoq. Anginernik piserusuttaraluarpunga tipigissaatinik kisianni tamatigut mikinerit pigisaramik anginertaajunngitsoq, taamaammat ajoraluartumik mikinerit pigisaqattaarpakka. Black Stari aajuna ulloriartaa taavalu puuata qanormaa immikkuullarissutigivaat imaattuumik qulaaniit. Taava imannak isikkoqarluni. Taanna tipigissorujussuuvoq ulluinnarni arnarpalaarluni inuusuttusunnilluni taamani tipeqarpoq. Sapigaqarnani nuannaarluni soorlu qanoq iliorsinnaalluniluunniit aamma Avril Lavignemi taamaakkajaarami soorlu Jennifer Lopez klasseqarnerulluni, kusanarnerulluni soorlu taamani tipeqartarpoq. Taava kisianni una inuusuttusunninneruvoq, inuusuppallaartorsuunngikkaluarluni kisianni suli inuit arnat ilaasa suli atorsinnaassuai eqqoriarsinnaavara. Taava una tipigissaa tullia imannak inuttaat tusarnaartorsuunngikkaluarpara kisianni tipigissorujussuummat pitaarivara. Nicki Minaj una Pink Friday imannak isikkoqarpoq, kuultimik niaqoqarpoq aappaluartunik nujaqarluni. Taava ammaraanni niaqua tamaat peertarpoq. Taava una tunguarnillunilu naasorsunnip tipigissorujorujorujussuuvoq. Annertoorsuarmik atornikuunngilara nutaarujussuugami kisianni siornaajunnguatsiarpoq pitaarivara. Taava kisianni atungaatsiareersimavara tipigissarpiartartuunngikkaluarlunga massakkut. Atungaatsiarsimavara assut tipigissorujussuuvoq uanga isumaga malillugu immaqa inuusuttunuuneruvoq. Assut tipigippoq naamarusuinnaavileqqavara taavalu puua nuannarisorujussuullugu. Taava angutaatima aamma ilaanni pisisaramiuk tipigissaatit eqqaamarpianngilakkaluunniit aamma allat suut tuninikuunerannut sorliit. Immaqa Jennifer Lopez arlaat aamma tunniussarissimassuaa uannut. Taava aajuna aamma Valentinominngaanneersoq Rock and Rose. Ammalortumik pooqarpoq aappaluartumik tigutsiveqarluni. Taavalu allagartaaraqarluni. Taanna aasarsunnittorujussuuvoq kisianni taartalernerani. Piumagummi aamma massakkut atorsinnaavara. Tipigissorujorujorujussuuvoq, puua ernumagisarpara nakkaaguk sequmittuussanerlugu kisianni, ai, naamaqqilaariaq. Tipigittorujorujorujussuuvoq, nunani allani aamma nuannarineqartorujuunikuuvoq eqqaamasakka malillugu kisianni angutaatima uannut tunniussarivaa. Taamaammat immaqa immikkuullarilaarpoq eqqaamaneroriarakku una. Angutaatigalu ukiut 11 aappareereernikuugatta taamaammat tunniussarisartagarpassuit immaqa ilai kisiisa eqqaamavagit. Danmarkimi pisiarivaa una uannut kursuseriarnikuulluni. Taava una puua nuannaralugu pisiarinikuuara Viva la Juice, La Fleur. Una floralisunninneruvoq, originaliminngaanniit sanilliullugu originali tipeqaringajakkakku una tipiginnerujussuuvoq. Pink Friday-mut eqqaanartorujussuuvoq una tunguarninnerulaaginnarluni taavalu puua inequnarnermik arnarpaluttorujorujorujussuulluni, anginerujussuuvoq, kisianni akikitsunnguulluni mikinertut akeqarpoq kisianni suli tipigissorujussuulluni. Aasakkut atukulaarnerusarpara una, Puui inequnarnermullu tunuatigut aamma rosartaqarpoq, saavatigut aamma kuultertalinnik allanneqarluni, taavalu tigutsivia nuannarisorujussuullugu. Aasakkut atukkajunnerusarpara kisianni siornaanngikkunik siorna ataani pitaarigakku atornikuuallaanngilara, taamaammat nutaajusorujussuuvoq uannut. Ukiut tamaasa pitaartortarnikuunngikkaluarama aatsaat qanittumi pisiortullartaaqqilertunga ukua uteqattaaginnalerakkit allanut nutaanut naamarusullunga, taamaammat immaqa assigiippallaanik pisisoorpunga taamani nuannarigaarakkit nutaanik pisiortorlunga. Taava una arnanut angutinullu tipigissaataa, maani tuniniarnikuunnginnamikku naluara suli tuniniannginneraa kisianni Matasimi immikkut ittumik bestilisitsinikuuvunga, takorlooraluarakku anginermik oqarlunga, eqqaamavara anginermik pitaarusullunga kisianni tikittoorsimapput mikinerinnannguaq. Lady Gagaminngaanneersoq una Fame, qernertuup imertaa. Taavalu Belladonnat assigiinngitsut, tipigissaatit nalinginnaasumik pingasunik assigiinngitsunik tipeqartarput. Taava kisianni undertoneqalaartarlutik. Taava kisianni una allatut sanaajuvoq, ukua tipi ataatsikkut tamaasa naamasinnaareerlugit tipaa allanngoriartortarnani nuannarisorujussuuara kisianni nungukkukku anginermik pitaassuunga, angineq luksusiunerugami saviminiulluni unartaa, taava puua aamma pigisinnaaniassagakku nungukkukku. Ilumut una tipigissorujussuuvoq, aasakkut aamma atorsinnaavara kisianni ukiakkut atussallugu nuannarinerpaasarpara. Siornaannguatsiarpoq aamma pitaarivara, nuannarigaarakku atungaatsiareerpara, aamma angutaatima nuannarisorujussuuaa, naamassallugu uanga atoraangakku. Angutaatima tipigissarsimagaangama, aa, tipigissarsimavoq taamaanneq ajorami. Tunniussarinikuusaa una Rock and Rose atoraangakku imaluunniit Lady Gagaminngaanneersoq tipiginneqartuaannarpaanga, nuannariuaannarpara taamani oqarfigigaangaminga. Taava ilinniarnera naammassigakku NITU-IT-mi taava praktikkerfinni suleqatiginikuusammat naammassigama, gavekortimik tunimmanga taava pitaarnikuuvunga ima Miss Dior Chérie, Le, franskisut atuarneq naluunga, Dioriminngaanneerpoq, taava una Eau de Toilette-iuvoq, parfumiunngitsoq. Akisulaakassaaq 400 kroner missaani akeqannguatsiarpoq, ukua nalinginnaasumik 250-imik 350-imik akeqarajuttarput. Allat pigisakka taava kisianni una akisunersaavoq mikinersaannguatsiarlunilu. 50 milliliteri. Taava 50, jaa, angeqqatigiippoq unalu. Kisianni puua immaqa annikinneruinnartoq. Taanna erligisorujorujussuuara Diorinik nuannarisaqartuugama taamaammat. Taavalu saniatigut praktikkerama naammasserusutara naammassinikuugakku suleqatikka nuannersut naapinnikuullugit. Taamaammat immikkuullarissuseqarpoq aamma una, uanga nammineq toqqagarigaluarlugu kisianni tunniussinikuummata nuannarisannik pisissasunga, taamaammat assut nuannarivara una tipigissaa. Imaattoq naasusunnittorujussuuvoq taava kisianni arnarpalulluni inequnarluni, kisianni niviarsiaraavallaarnani, arnarpalunnerulluni, taamaammat atussagaangakku ukiumut immaqa marluk pingasoriaammik atorsinnaasarpara, nalliuttuni taavalu immikkut pisoqaraangat arlaannik tipi naamagaangatsigit utersaarsinnaasaratta, soorlu eqqaanngikkunik tipigissaatiga siulleq eqqarsaatigissagaanni inuusuttuaraanera eqqaarusukkaangakku qanoq misigisarnikuunerlunga ammariarlugu naamasarpara, soorlu tipi taamaakkamik assigiinngitsorpassuit soorlu immaqa misiginikuusimassuaq arlaannik pigavit. Aa, soorlu taamani taamaattarillarit eqqaaleriasaarlugu suna tamaviat allaat takorloorsinnaallugu kammalaatip isikkua qanoq ittuunikuunersoq tamaat nujaaluunniit allaat eqqaamasinnaanngorlugit, taamaammat Tipigissaat nuannarisorujorujussuuakka taamatut eqqaamasaqartarnerussaammat naamagaangatta, taamaammat ukua naamagaangakkit ima assiliaqartarpoq uaneqqinnaaq qamaniillutillu misigissutsit taakku misiginikuusakka. Oqaluttorujorujorujussuugama. Taava tipigissaat sivisuumik pigerusukkaanni eqqaalaarusullunga aamma seqinermik nuisatinnaveersaaqqeqqeqqinnaaq imaanngitsoq igalaat saavaniinnaanngitsoq, soorlu ikani ilioraqqaniaruk suli seqineq maanga nuillattaasarneq saajoqqajuaannapajaaraluartoq, ukua saajukka qerniffaarititsisarami, taamaammat maanga ilinavianngilakka arlaannik taartumut, nillataartumut ileqqajuaannaavippakka massakkut, uffarfitsinniittarput skaaviup iluani matoqqajuaannartumik, taamaammat qulliit ikumagaangat aamma ajoqusiinavianngimmata, taamaallaat ammaraangakkit isiginnaaraangakkit qaamanermut taamaallaat pisarput. Taamaammat tipigissaateqaruk erligisarnik, sivisoorujussuarmik pigerusutarnik. Taava siunnersuutigisinnaavara taamatut arlaannik skaaviup iluanut toqqukkit seqineq nuinngisaannaavit, taanna taamaammat ukiut qulit sinnerlugit pigisinnaanngussuatit tipigissaatitit. Soorunami ilaat kvalitetsit apeqqutaallutik imaassinnaavoq akikitsuaraarsuuppat, imaassinnaavoq ajortianerujorujorujussuusoq, tipigissaasiorneq qanoq issimanerami, assigiinngitsumik reagerersinnaasarami. Taamaammat aamma tipai soorlu amimmut tukkaagami ilai tipai allanngulaartarput, soorlu tipigissaat taannaqqinnaaq uanga atorukku, taava kammalaatima atoruniuk timaata sananeqaataa allanngortilaarsinnaasarpaa tipaa, taamaammat aamma tamakku eqqarsaatiginiarigit. Soorunamilu tippit assigiinngitsut ilaasa tipigissaatit nuannarinngitsorujorujorujussuuaat, alla oqalungaarama imminut ingaja. Oqareernittut ilaasa tipigissaatit nuannarinngitsorujorujussuuaat, ilaasalu nuannarisorujorujorujussuullugit. Tamatta inooqatigiippugut, tamatta arlaatigut inissaqartariaqarpugut tipigissartanngitsut tipigissartartullu, taamaammat neriuppunga tipigissaatinik nuannarisaqartut, tipigissaatit ilikkakannilaarsimassagisut, annikitsuaqqamilluunniit qanoq toqqornissaa sivisuumik piginissaa ilikkalaannginnarlugu. Qujanaq isiginnaaravit, ajunngitsunnguuniarisi, takoqqissuugut. Bye.